Langsomepi along 54 angdeng Lokhimon adovar Lokhimon karcho mesen pen kapaman pon. Lun aphi Lata Mangeshkar avetanglo. Lun aning kedok kuti pharo pharo arat Lata Mangeshkar aphan kachikimo. Khumraikhora pen Tharakunchi dongput lang-el dang kacheleng atovar kaselam memedet. Kardom, pini Karbi Prime Time abirta along pen neli Sami Rani Timungpi, non arju-ik tha birta angton pen. Karbi Anglong angkang Thangthang niphai pho arni akaprek kaprek arong along Than Rongker karkli mesen pen kapachun. Aningkanvang ason thakthaksi piningkan lethot ta Than Rongker karkli Karbi Anglong angkang prekjam adim along karkli pon aputhak birta long. Lasonsi Diphu Council Colony along ta Rongker karkli mesen pen pachun pon. Council Colony along karkli kaphejo atum lake rong asar Dhonsing Teron, Bimol Bey, Ramsing Teron lapen Rupsing Ronghang atum pensi arkli pon. Alanglitum pen Karbi Anglong Autonomous Council CEM Doctor Tuliram Ronghang lapen EM atum pen kerap kapajirdun thek apot kachero alamthe pajir pon. Council Colony Than Rongker asek akli ke aningkanvang asonsi itum dak asek akli ke Diphu athan ponlo, Inglongkiri athan ponlo, lapen la murti, lapen la Hemphu, nelitum la asonsi Hemphu, Hemphu le, Hemphu Mukrang Rasinja, si nelitum pon aningkanvang ason dak klem bomlo, pen ladak arongker nelitum karkli ke aningkanvang ason mane rongsi ta nelitum cherap chetu pensi klem bom lapensi lake thik ding ta poisa nangpidunlo, laso poisa nangpidun pensi nelitum dak arongker akli bomlo, so arongker along nelitum non ta jo pini dak karkli ke la Thangthang achiklo jo tarik pho si sorkar atum jitu aron kepathik, laso aron pathik ateng masi itum la Council Colony ta Rongker arklilo, laso Than Rongker arkli kekon Hemphu Mukrang Rasinja seta Bomul Mukan mesen, pen Hanbe ta mit-et, lapen Inglongkiri athan ta mesenlo, lapen Diphu athan ta mesen, lapen la murti athan karkli ta mesen, lapen non itum dak colony along dak kethek ading atum bang CEM atum, EM atum do, MAC atum do, chairman atum do, seta bang do, CEM ta nelitum aphan poisa bang nangrapdunlo, EM atum ta bang nangrapdunlo, bang EM atum an ke bang suri thom thom si nangpidunlo, CEM bang ke non si apoisa nangthonlang la CEM bang ke nangpidunji, aningkanvang ta CEM ke phuli phukok pini poisa ta nangrapdun bom, aningkanvang ta suri kep nangpidun. Tela si nelitum laso ateng masi alangliphan ta CEM aphan ta kachoro padolo, alangli aningkanvang ta nangpidunver. Nelitum arongker along, nangtum la media hoi pen nangchetongdun apot nelitum Council Colony Rongker akurusar pen danglok ta committee atum an nangtum aphan suri suri ne kangsam kardom pilo. Lasi nelitum lahelo, pining pen ningkan thomkep ra hini lo, lasi nelitum pining abang ke nelitum aningkanvang ason thakthaksi ningkan Thangthang tarik pho klem ponlo. Lapen ason thakthaksi ako moning chal asonsi klem pon thuji. Penang kedamtang an abang ke nelitum lasonsi klem pon bomlo, mohet la gaonbura kipu ason thaksi nelitum dak colony kedo-an chirung cherek pensi nelitum klem ponlo. Lapen ke EM kedo-an, lapen ke MLA atum tame bang nangrapdunlo. Lapen ason thakthaksi nelitum dak MP tame nelitum along nangcherapdun do, asap asap nangcherapdunver do la aningkanvang ta. Lasi akethe keding atum pen patan nelitum dak Council Colony arat kurusar pen atum ke nelitum alangtum aphan ta choro padopon. Lasi nelitum pini keklem abang ke vomut vokan putame nelitum mesen san, lapen ke hanve jonthom enpon same hanve ta chingtu-et saide, lapen ke vomut vokan pen hala angthin pini ta pini ke mesen san. Lasi nelitum kamatha ateng pulote pini abang ke nelitum si arkli ke mesen sosi nelitum chethek ponlo. Lapen kedamtang 2021 aningkan apharman Nepal adet Kathmandu along South Asian Ropes Skipping Championship kapadopon along gold medal kachepalongdun abangpi Sami Jessica Teronpi aphan Council Colony akurusar atum pen karcho padopon. Jessica Teronpi, anke choro lo nanglitum Rongker party nelitum nangkarcho aphan. Council Colony ahin pen choro lo nangkarcho aphan. Kardom. Diphu Ward lakha pho kaparlo Mensing Tisso Mentila Rongmarjong arong along ta Than Rongker karkli ning arong pen pachundun. Karbi Honghari anim Rokom Kirim atum aphan Thangthang niphai pho, lake isi Karbi atum aphan kangthir arni lapen Arnam pharo aphan kangduk lapen kardom arni. Lasi laso arni Mentila Rongmarjong arong along sitame kadokave don pharo isi ra don thom sose atum chingrumsi edon pen tangka dorchir an chirung pen karkli kaphejo aphan kapador lapen mesen pen pamanpon. Than Rongker karkli along Kurusar Jonasing Tisso SGB Rong Anglong ase, Sarsing Tisso Rong Asar Hemphu ase, Mojasing Tisso Kongchunbang Inglong Akesar ase, Kania Ingti Longle Ahi-i, Mohon Phangcho Inglong Ariso, Kamsing Timung Arlok, Bidising Teron Murti, Hokleswar Timung Diphu athan, lapen Borsing Enghi Than achikim ase arkli phejopon. Kurusar lapen Rong Asar atum pen pherangke kahumri dam ahut kapachinidun ateng ke pining asengkan karkli vomut vokanta me-et mesen pusi pachinidun. Sita botor kememedet ajok asap keklem kedam along tora chetlo puta Kongchunbang Mojasing Tisso ahin pen pachinidun. Halapu Langpher constituency kaparlo Richo Hidi Sar-et Terang arong along ta rong isi rup isi sarpi sarpo kebi kethe aklimang phar ningkan kangthim rengdok rengni boche songse kemesenji aphan pura Hemphu Mukrang Rasinja Thanthili charchung charchak arnam pen jut un-e pin ahirjume kelongji aphan aningkanvang ason thakthaksi piningkan lethot ta Thangthang niphai pho arni Rongker karklidun. Karkli kaphejo atum lake Rongtheplong karkli abang Kong Terang, Lokhon Terang pen Hemphu Mukrang Rasinja, Dhonsing Terang pen Rong Anglong, Longle Ahi-i Kumbhil, Longle Ahi-i Kumbhil, Kangki, Longsek, Chomna, Chekema lake Honsing Terang, Inglongpo Kapathar lake Rulen Bey, Dan lake Mensing Tokbi lapen Inglong Arlok lake Babu Terang. Lapen kurusar atum pen kethan ateng ke langthe langpong vomut vokan anta mesen me-et pusi pachinipon. Rong Anglong, Rong Anglong, Rongtheplong kadokave Hemphu kadokave ardom ponlo. Aningkanvang nelitum ardom ver, nelitum arong chirung chirek pensi kardomlo. Pen nelitum arong lo Sar-et Terang arong, dak ke rong barim pinak lo, dak adom ta don pharo isi ra phokep. La-an adom nelitum along do. Pen aningkanvang kardom ason pining ta ardomlo, pining ta vomut vokan kadokave ta mesen, pen nelitum arong aningkanvang ta ingsamjin pensi ardom ardilo, ajo arong, kusun arong, pen dak nelitum arong aphan ke akehai Sum Ronghang, Rongker Rong, kardom kardiji aphan Hamren nangsolam pi pame, boundary kadokave nangsolam pi pame, lasi nelitum keklem kedam ta ning arong. La-an ke ako akesar atum asin pen ta bang keklem kedam pensi non pini arni anta labangso aron ateng ke, labangso arong ke, kita keklem, atum anta. Lasi pini arni ke adan adi, bulu busa, bu ke-en adim anta, vomut vokan ta mesenlo, anpen hanve, hanve ke-en anta, hanve ta mesenlo, ronghok ta mesenlo, anpen eson dolang, ladak Rongker Rong-ok rek along dodunde. Pathar. Pathar amurti. Belek along rek si keklem dam. Ladak rek along dodunde. Kata belek along rek keklem dam. Pini arni si keklem pon. O ajo arong ke abang ke pini ave non chu tanglo chu tanglo tangte sik po dang po, lapen ave abang ke ajo rongphu inghap damdet pen aphi si rong inghap dam. Nilip MAC constituency kaparlo Koilamati pen kehelo kilometer 18 Langsomepi Lokhimon adovan along 64 angdeng Lokhimon karcho mesen ingthirjir pen kapaman pon abirta pherangke Pitor Teron pen birta nangpale. Thangthang niphai kethom pen pangchengsi niphai 7 arni an Karbi Lokhimon adhorom kerim arat atum mesen pen chepangthirjir pen lapen aron atang ateng pen Langsomepi Lokhimon adovan Bapu Teron arong along mesen ingthirjir pen paman pon. Sai angdeng amokha lake niphai kethom arni sar cheparju, kuru cheparju, krung sai amei sai kangni heihui padopon. Lapen niphai phli arni hongjeng kangthir kachelar karcho jirpho heihui padopon. Lapen niphai pho arni kangthir methek paipo aphan kachardom heihui padopon. Lapen niphai throk arni choran kecho. Lokhimon hok aron kethan pon atum lake Mojari Teron, hini longri adovan dun meiphu Rowel Singnar, Bina Teronpi, Rupson Kro lapen Soron Sing Lekthe. Labangso amei along alohi aman pen Sardoka Ingti arong asar Jacksing Ingti chetongdun. Lapen kejutsi kurusar Lokhon Ingti Hensek Arnam Lokhimon amen en pen ingthirjir pen mei pachun ponlo. Pen kadokave Karbi Anglong arat kedo-an along seme kardom pajirlo, kardom. Pini ilitum ladak Langsomepi Lokhimon adovan along seme ingdeng 64 Lokhimon karcho. Pini abangke Thangthang throk nangchoksi pini ilitum ladak Lokhimon karcho along hokpet aron alam ilitum chethan pon. Lasi ilitum pini labangso hokpet aron chethan along ilitum kedamtang sengkan seme lasonsi dobomlo, lasi pini asengkan seme ilitum chingpon bomlo, lasi labangso pini hokpet aron amei along kachetong non alu sarpo atum ta do, lasi pini ilitum ladak Langsomepi jut ahin pen seme nanglitum aphan ningkan 2022 Karbi sengkan kimi kardom pajirlo, kardom. Tangte nangliphan karju alam thelo pulo. Nanglitum la kechengthang apindeng abang asap keprek chet ason si nelitum thek kong asi labangso nangli klardak pen kethek pen than kiba. Ko labang ko chipo nelitum aphan, la nelitum akelok abang nelitum lake riso ejang lo, lapen la akilir a-color abang nelitum ladak lake sarmar mate nelitum lake achor kedotang aphan si vanonglo lapen ake-et abang ke, ake-et kechengthang abang ke sarmar mate la achor kachiritang atum aphan si vanonglo lapen ake-arhik abang ke lake nelitum kurupo mate bamunpo atum aphan si vanonglo. Lun aphi Nightingale of India Bharat Ratna Lata Mangeshkar padap adap Mumbai along arong chevoi tanglo. Alangli corona lapen pneumonia keso kelong pensi arong chevoi nanglo. Lun kelun pen sarpi sarpo kebi kethe kuti pharo pharo arat aning arlo apirthe along kedo thirklong lun aphi Bharat Ratna Lata Mangeshkar Mumbai Kandy Hospital along chiklo ejon dokai se chelangsi pini sangket cho-en damjuilo. Alangli corona lapen pneumonia keso kepangji pen amek chinanglo pusi Nightingale of India Bharat Ratna Lata Mangeshkar aphan se kelang a-doctor pen ningrunhup abirta pachetang pon. Sarpi sarpo kebi kethe aning kedok lun aphi Lata menmen arong kachevoi abirta karjulong pen Karbi Anglong Autonomous Council a CEM Doctor Tuliram Ronghang lapen Karbi Anglong lun aning kedok arat detpi kheipi amaino Lata Mangeshkar menmen arong kachevoi aputhak aning monduk monsam chipidun. Lapen komantu neta lun aphi adim papleng un-elo pusi Karbi Anglong lun aning kedok ahamphang arat ningridam. Arong kachevoi ahut alangli arta 92 an lelo. Non malomso apor aphan birta amo ington-ik sinang. আজিকালি যিকোনো পাৰ্টি মানে কাঞ্চ juice. By the ৱে, তই কমলাৰটো খাইছিলি নে আনাৰসৰটো? পাহাৰীয়া কমলা আৰু আনাৰসৰ পৰা তৈয়াৰ কৰা কাঞ্চ জুচ সম্পূৰ্ণ বিশুদ্ধ। কাঞ্চ জুচ খাওক, জীৱনৰ মজা লওক। Kanch Juice. Dihin amo aphi puthot birta along vangthulo. West Karbi Anglong Duar Amla constituency kaparlo Unique Construction mate Ashraf Ali pen sika kuti kep ra lakh thomkep ra nerkep sose kilometer krephli ra meter sirkep kep kacheleng atovar apharman kaselam kememedet ajok havar arat atum aning kangsamse alam keklang abirta pherangke Pira Tane pen birta nangpale. Laso atovar lake penang an arong arat achethe ari ason binong. non apor sorkar pen kipi atovar mate inglong kedo arat atum tame pachingthur nang pusi tovar mesen pilo. Laso angbong contractor kelangdun pamemedet ajok tangte ako pen penang an adim tovar chetharlap lapen keheno pangcheng tanglo. Carpeting kipi kang-ar ajok arlong mate meter klanglo. Truck kethe mate heavy loaded truck damde pin pen anta tovar heno tanglo. Tangte kaselam mesen putong kepuji ma? Laso aputhak Karbi Anglong Autonomous Council Duar Amla Constituency MAC Prabhat Chandra Taro kelangdun akenangsot. Lapen Karbi Anglong Autonomous Council CEM Doctor Tuliram Ronghang tame inglong kedo arat aphan kachinghon do pulote prapjin pen non lapuson a contractor atum aphan sodak pen ingsai vek nangji pusi havar arat atum pen kehang pado. আমি বহুত বছৰৰ মূৰত হেৰি কৰি আছোঁ। ইয়াৰ ৰাস্তাৰ কাৰণে আমি চৰকাৰৰ ওচৰত খুচি আছোঁ। আৰু খোজাৰ পিছত মানে যোৱা 2-3 বছৰৰ আগত এই ৰাস্তাটো, এই কামটো পালোঁ, যেনিবা চৰকাৰে দিলে। আৰু এই দিয়াত মানে মুঠতে আগতে বহুত অসুবিধা আছিলে এখন ৰাস্তা নোহোৱাৰ কাৰণে। আৰু এতিয়া পোৱাৰ পিছত এটাই কথা কওঁ, আৰু মানে যোন ঠিকাদাৰে হওক, আৰু আমি এইটো বিচৰা নাই। আৰু মুঠতে ঠিকাদাৰজন বৰ্তমান এই ৰাস্তাটো অলপ ভালকৈ কৰিব লাগে। আৰু ৰাইজৰ দাবী এটাই হৈ আছে, ইয়াৰ লোকেল ৰাইজবিলাকে, সিহঁতে কৈ আছে ৰাস্তাটো ইমান ঠিক হোৱা নাই বুলি কৈ আছে। সেইকাৰণে মই ক'ব লগা হৈছে, ঠিকাদাৰজনৰ মই জনাওঁ যে এই চেনেলৰ যোগেদি তেখেতে অলপ চাব আৰু ৰাস্তাটো ৰাইজে ভাল পোৱাকৈ কৰিব। আৰু ইমান বছৰৰ মূৰত এটা ৰাস্তা পাইছোঁ, আৰু যদি তেনেকুৱা ৰাস্তা যদি ইমান খেলি মেলিকৈ বনায়, ধৰি লওক ইমান ভালকৈ নবনায়, তেতিয়াহ'লে আৰু তেনেকুৱা আমি এতিয়া সেইটো ৰাস্তাত অহা যোৱা কৰোঁতে প্ৰায়বোৰ দেখি আছোঁ। আৰু কিছুমান জেগাতো প্ৰায় মেটেলবোৰ হেৰি ওলাই আছে, মানে ওখ হৈ আছে, মানে যোনটো কাৰ্পেটিং হৈ আছে, কাৰ্পেটিঙৰ ওপৰতো মেটেল ওলাই আছে। আৰু কিছুমান টাৰ্ণিংবিলাকত মানে সি কাৰ্পেটিংটো উঠি গৈছে। আৰু কালি পৰহিয়ে কাৰ্পেটিং কৰিছে, আৰু এতিয়া যদি উঠি যায়, পিছত আৰু বহুত, পিছতো আৰু বাৰিষাৰ পিছত আৰু বেয়াহে হ'ব। সেইকাৰণে আমি এইটো মানে বিচৰা নাই, ঠিকাদাৰজনক মানে ক'ব বিচাৰিছোঁ এইটো কথাকে। আৰু প্ৰায়বোৰ মানে ভাল লগা নাই কামটো, সেইকাৰণে অনুৰোধ কৰিছোঁ মই এই চেনেলৰ যোগেদি, এই ৰাস্তাখন আৰু ভালকৈ হ'ব লাগে আৰু কামটো ঠিক হ'ব লাগে। এই দাবীটো ৰাইজৰ মতামত। 2-3 দিন মানে 4-5 দিনত কৰা কামটো এতিয়া গাড়ী আহিছে, ব্ৰেক মাৰিলে উঠি যায় বুলি ৰাইজে কৈ আছে, আপুনি কি ক'ব? নাই, সেইটোতো আগত মই কৰা নাছিলোঁ, সেইটো এতিয়া মই অহাৰ পিছত এতিয়া কামটো ঠিকেই আছে। এতিয়া যিমানটো উঠি আহিছে, এতিয়া কি বুলি ক'ব, এইটো কেনেকৈ শেষ কৰি পেলাই যাব না? নাই, এতিয়া যিখিনি আছে এইখিনি কাম আমি গোটেইটো কমপ্লিট কৰি যাম। নহয়, যিখিনি শেষ হ'ল, এইখিনি কি ক'ব? যিখিনি উঠি গৈছে সেইখিনি আমি ৰিপেয়াৰিং কৰি দিম। পুনৰ ৰিপেয়াৰিং কৰি দিব? পুনৰ ৰিপেয়াৰিং কৰি দিম। ঠিকে আছে। যিটো মেটেলটো ইউজ কৰি আছে, ব্যৱহাৰ কৰি আছে, এইটো ভাল কোৱালিটিৰ দিছে, আপুনি ভাল কোৱালিটি দিছে বুলি ক'ব না বেয়া দিছে বুলি ক'ব? নাই, মেটেলটো ধৰক ভালেই আছে, মেটেল বেয়া নহয়। ভালে আছে। মেটেল এইটো ভালে। উঠি যে কৈ আছে, এইটো কি বুলি ক'ব? উঠি গৈছে, এইটো কাৰ্পেটিঙত ধৰক মেটেলৰ মিক্সাৰটো ভাল কৰা নাছিলে। হয়। সেইটো পাতি সেইটো কাৰণে পঠিয়াই দিয়া হৈছে। মানে তেল ভাল দিয়া নাই, এইটো কোনে কৰিছে? এইটো যিটো লেবাৰ চৰ্দাৰ আছিলে, লেবাৰ চৰ্দাৰটো মানে কামটো ভালকৈ কৰা নাছিলে। তেখেতৰ নেতৃত্বত মানে ভাল কাম কৰা হোৱা নাই? নাই। সেইকাৰণে তাক মানে ইয়াৰ পৰা পঠিয়াই দিয়া হৈছে। এইখিনি একমাহমান হ'ল এইখিনি বনোৱা ৰাস্তাত। এইখিনি কেনেকৈ উঠিছে? চব বেয়া হ'ল। বেয়া হৈছে মানে মিক্সাৰটো মানে ভালকৈ কৰা নাছিলে, আলকটাটো দি পেলাই, সেইটো কাৰণে মানে উঠি উঠি গৈছে। সেইটো আমি আকৌ মানে ৰিপেয়াৰিং কৰি দিম এইটো আমি। সেইটো কাম কৰা পাৰ্টিটো বেলেগ আছিলে, সেইটো মানে সেই পাৰ্টিটোক নমাই দিয়া হৈছে। এতিয়া আমি মানে এইটো কামটো মানে কাম কমপ্লিট কৰি আকৌ ৰিপেয়াৰিং কৰি দিম। আমি যে দেখিছে মেটেলকেইটা ভাল বুলি কৈছে আপুনি, আকৌ মেটেলটো চব হেৰি মাটি চাটি কেনেকুৱা হ'ব? মেটেলতো ধৰক বালি থাকিবই অলপ চলপ। বালি নহয়, মাটি। স্ক্ৰীণ মানে এইটো এই এনেকুৱা স্ক্ৰীণবিলাকহে থাকে, দেখাত মাটি লিখা দেখা যায়, কিন্তু মাটি নহয়, এইবিলাক বালি হয়। আমি চাইছোঁ এইটো মাটি হয়। নহয়, বগা আৰু 70% মাটি হয়। বৰষুণে কিছুমান মাটি ধৰক মানে বাহিৰৰ পৰা অলপ বাগৰি গৈছে, আৰু এনেই আমাৰ ধৰক ৰাস্তাত মাৰাটোতো মাটি মাৰা নাই, আমি বালিয়ে মাৰিছোঁ। বৰষুণৰ কাৰণে ধৰক বাহিৰৰ পৰা মাটি অলপ বাগৰি গৈছে। আৰু সেইটো ধৰক আমি চাফা কৰি পেলাই মাৰি আছোঁ, কাৰ্পেটিংটো কৰি আছোঁ। দুবাৰকে চাফা কৰাই আছোঁ। দুবাৰকে চাফা কৰা হয়। Korkanthi constituency keparlo Langlokso ahavar rong 36 arong pen high school mate Langlokso High School ihum do. Labangso high school alta ningkan 50 kepleng thupo sitame non anta government parlo ponpelang. Non anta venture si dolang lapen halapu Langlokso ME School along ta mathematics, science lapen English athanbang non pu anta avelang pusi pherangke atum kahumri tama ahut pachinidun. Non akai kacharli anat kapaphrangdun nangji apor. Lasonsi Korkanthi constituency keparlo Samelangso ahithi pen kahelo kilometer 20 sose inglong arlok along kedo Langlokso ta Karbi Anglong pen arta ke-ongnei ahavar lo. Labangso ahavar along rong 36 arong do. Langlokso ahavar along Langlokso High School lapen ME School do. Sitame Assamese medium ajok kacharli ariso ejang ing-arveng ason pusi pachinipon. Lapen Langlokso ME School ke Govt parlo ponlo. Sitame English, Science lapen Mathematics kethan abang non pu anta avelang puta pherangke kahumri tama ahut pachinidun. Teacher ave pulote student ke konat pensi kecharli kethek. Lasi teacher kenangsot. Lasi kisuman along ke dak TET teacher vanglo. Vangpo anke eden aphi pen lote anke latum abang hadi. Ako transfer det. Mane nini tham dopo? Oh, dopo. Ba hopta vangpo dak pine kosonlo puji ha? Transfer damji. Oh, transfer damji. Lason. Kali teacher abangke dak avedetlo nelitum along abangke. Kali si non abangke teacher dak do sitame bang thomni si dolo. Neli pen bang phli le. Assamese teacher ino. High school ke non, non dam phensar bang ma? Kali ME school abang government lo. Government lo. Government lo labang. Lasi government school pulote anke dak science teacher ave, English teacher ave, social ave pulote anke dak koson mati. Labangsi non abangke kenangsot nelitum abangke. Vehicle ke. Lasi high school alam pudam pulote neli pu kangtung ke lalo ladak mata sonlo. Je aningkan ningkan pen keklem mate kechepaduk atum non pu anta thangta mane government pen kedeng laso nang nambang lo. Avela. Lasi provincialized school ta provincialized kalilang lapen a teacher atum mata non ata mane equipment longlela. Longlela. Venture si klem bomlo. Oh, venture si klem bomlo. Ko lata ningkan isi pen ko-an lo ho, 6 month pen ephong, ephong lasonsi alangtum payment abang long bomlo. Plan velo. Lapen kedamtang 1985 aningkan pen ka-establish Langlokso High School pini arni anta government kaparlo ponpe aputhak ta pherangke atum angno pachinidun. हम लोगों का तो 85 का स्कूल है और बहुत लोग अभी रिटायर होने ही वाले हैं। हाँ, दो तीन मास्टर अभी तक दिया नहीं, वेंचर में ही हम लोग जीवन खत्म ही कर दिया। और कहने के लिए कुछ नहीं बचा है। और सीएम सर तो कहे थे यहाँ आके कि स्कूल होगा, अभी तक तो हुआ ही नहीं। इतना ही कहना है, और क्या कहेंगे। और इसमें स्टूडेंट तो यहाँ 15-16 किलोमीटर इधर सामेलांसू है, इधर बोरपुंग तारापुंग है, इधर तो 50-60 आदमी स्टूडेंट है, पूरा स्टूडेंट है। इधर तो दूसरा स्कूल है नहीं, हाई स्कूल एक ही है ये। लांगलकसो का ना? लांगलकसो हाई स्कूल। अभी तक भेंसार हो रहा है। अभी तो भेंसरे है। सामेलांसू से जूनियर है, ये सीनियर ऐसे पढ़ा है। इतना ही कहना है, और क्या कहेंगे। Langlokso havar along. KAT News apherangke Rajib Bey pen nangkelo abirta. Pini abirta abang lapu-an si kangton iklo, dome thakme, kurvangthu.